Kiganda giki kia urugi wa njohi cia ibango kirikanite gukorwo gigitwarithio na mbere na njira ya hitho nyumba-ini imwe mwena wa Kanduma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Maabitha a borithi mwena uyu mahobaniirie kiganda giki kuria mahotete guikia ngono andu ana marekuwirwo gukorwo mari arugi a njohi ino, ona gutuika mwene nyumba ino ni arethanwo nake thutha wa gwithara. Walianza hii biashara hapa miezi 3 ambayo imepita, na kwa sasa hii wameweza kutoa lori 6 hapa kufikia mpaka mchana. Hii ilikuwa sasa wanaanza kutengeneza lori yao ya 7. Kwa hivyo ni kuonyeshana hii biashara inaendelea kuchukua aina tofauti ili waweze kujulikana na maafisa wa polisi. Hata ukiangalia area vile iko, these are residential, kwamba hatujawapatia license, na nikiangalia hawajahitimu kupatiwa license. Mwena wa Nyahururu atongoria a wathani wa matura nimahithukitie njohi itanyihiire rita ngiri 5 hindi ya mungururio urio koretwo ugitabanio wa kuhitana na njohi cia ibango. Ina giko kingi nginya thiini wayo dramu icio tugikoroga nitwona giko kingi muno no nitukuhoya still tondu njohi ino riu yauma ningi ni yauma forest kuria turahura, nitukuhoya forest department watwanda wira last week ituteithie nigetha mahura forest na ithu tukahura guku icagi-ini ni njohi ni guthira. Kaunti-ini ya Murang'a maabitha a borithi unyitaniri na atongoria a wathani wa matura gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa hamwe na Kangima nimahithukitie njohi iria rekuirwo gukorwo ria ibango undumwe na maratathi ma mihuri ya maigirira ya ruhonge rwa ungania wa magoti ya KRA. A number of crates, quite a number of them, and also cartons that are containing those counterfeit drinks. Kuringana na kamanda wa borithi mwena uyu no meguthie na mbere na kuhurana na njohi ino na gutacukia makinya ma kiwatho kuri andu aria maratwarithia thuguri ino na mbere. We are going to passionately make sure that we comb the entire area. We are going to make sure that there is no one who will be left out if at all you are involved in this business of these illegal brews. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.